Guys, at ato doon si Carlita. Nagtakong ba ako ng kalan si lagi jutihan. Ta. Ato palit fried chicken si Carlita. Pero may soft drinks. Gusto yung soft drinks pero bawal. Sa usa ka tay. Ha? Usa ka wings naman. Chicken lang. Pero may coke. Isa ka mag-coke lagi kay bawal pa ka. Sige na mag-coke kada oras. Guys, abot na tas kitrabahoan ni Carlita. Ito kung sa kajawat may coke ni aja ito coke may tao sabi ko may tao jadi nila ka kaon na Sir, kamu saudari? Baca be? Nah, kau dulu? Soalnya boy coke kayak di kapoy di boy coke. Ako di pwede boy coke. Di pwede mag coke. Sige di coke. Nah, ator pahatdag panihapon si Girly. Sige. Malapit na alas city. Buta ta. Alas Carlita nagwat sa babaw. Wala, tulalaw ka diha. Wala, kumusta man ka? Tatag view diri o. Base motor. Uy ko love. Kau na love? Kau na?